السلام عليكم les jeunes، نوري لكم le support تاع la formation électricité bâtiment. بدلناه شويه، modifiيناه شويه. C'est normal، يبدا ب la table de matières. Voilà le sommaire تاعنا. الحاجة الجديدة دركا في ال support تاعنا que زدنا une traduction بالعربيه، كي نقولوا le courant، التيار. هذيك كثير من الناس اللي طلبوها منا. Veut dire دوكا راهو en français وبالعربيه، ترجمنا كلش وزدنا ثاني في ال cours. هامليك c'est des rappels، la puissance، الاستطاعه، l'énergie et cetera. هادو كاع هادو صوالح الانسان يشوفهم في ال cours في la formation، ومن بعد نروحو نزيدو n'avanceو في هنايا ال support هذا باش ما ينساش الصوالح اللي قراهم في ال cours. هنايا c'est normal على les appareils de mesure. درت maximum تاعي باش نديرو la traduction تاع كلش. هنايا les disjoncteurs، l'unipolaire، ال bipolaire، l'unipolaire plus neutre، كيفاش يمشي ال disjoncteur لداخل et cetera، ال principe تاعو تاع la protection magnétique، thermique. نقصروا على les courbes. Voilà، هادو ما كاع اللي نشوفوهم قلت لك في ال cours، ومن بعد n'avanceو. هنا l'appareillage، puisque هنا رانا داخلين في deuxième jour، على حسب l'outillage تاني. Voilà، هاوليك هنايا le choix تاع la gaine على حساب la section تاع la gaine، ماشي ماهوش le choix تاع ال câble électrique ولا ال section تاع le fil électrique، non. هنايا هاي تاع le fil électrique، هذا le choix تاع 220 monophasé cos phi égal 1، هذه نتفاهموا عليها تاع les fils électriques. ومن بعد هذيك نروحوا le choix تاع la gaine. C'est support الله يبارك. هنايا les schémas تاع les TP، veut dire chaque schéma باش نتفاهموا حاجه، درنا له un schéma، كيفاش يقولوا، un schéma de principe، un schéma architectural، ودرنا un schéma bien sûr synoptique. Voilà، هاوليك نبداو من le tableau، من كلش، l'éclairage. L'éclairage بالعاني سيت نبدل حتى le type d'éclairage. هنايا c'est des spots، كل ساعة نبدل les luminaires باش الانسان اللي ما يعرفش يوسي. هذا un schéma architectural، va-et-vient et cetera. دوك عندنا شحال من TP، انا راني نصور بيد وحده، كاين شحال من TP حتى نلحقوا l'interphone et cetera. Voilà، دوك انا مانيش قادر نمسي. هاي ليك هدايا تاع détecteur de mouvement، c'est des schémas. هامليك donc le support هدايا ماهوش للبيع. كثير من الناس اللي بعثوا لي بعت بيع لي كذا، هذا ماهوش للبيع. هذا c'est support de formation للناس اللي يجوا عندنا la formation تاع électricité bâtiment. C'est formation فوق الهايله، وماهوش formation تاع كثير من الناس اللي جاونا. شوف، كاين اللي جاونا شاف تاع des bureaux d'études، des entreprises، اللي جاو باش يتعلموا la formation électricité bâtiment. ومرحبا باي واحد. هديه électricité bâtiment c'est la base تاع la base. واحد اللي ما يعرفش كاع l'électricité يقدر يبدا بها la formation تاع électricité bâtiment. Formation هايله. اللي يحب يجي معنا، ها هم les numéros téléphone ديالنا. السلام عليكم.